naende neri gororinde rigia minto mwanyagetinge tutagete gosemania na komanyania na gotebania ekero ase mwanyagetingo minto mwanyagetinga yani intu na Abagusii binto mbire tobwenete komanya ande tobimanye boronge ande torengereri buya na obongo bwaito tobobeke buya ase amang'ana buna aya twara kwaneire make lakini momaete ase Enogo Tv igo totagete korigereria eki tobwate ase eng'encho ya obomenyi bwaito eki tobwate ase eng'encho ya obomenyi bwaito ng'aki tomenyete na ekero togoteba ng'aki tomenyete igo na echingako chiaito ng'ai toigekeire chinyigekero chiaito twerigereria buya toitone buna intwe ning'o oboroso bwa eching'encho ao na echimbo ao chia minto mwanyagetinga iga ase Enogo Tv eke naki tokonya discuss with you eke naki tokonya gosemani naye buna mogendererete toma amabori aino buna moigendete konya toma naende tonyore chingaki chingiya chiokoererana na gotebania ekiagera intwe ekonye totaragenda are rero nigo ntagete nkwane igoro ya erimore naki richete koroku rimore naende ntarakwana igo ntagete kobainyora iga onye more emetandao ebinto mwaroka emetandao ogosoma amang'ana kineni onyamanyete onyaroche buna agenderete ense engima noroche buna aba tokoroka abaruri bachakire gosoa bachakire gotiga gosoa chikanisa chiabo mpaka rigosaba buna bagasabire mpaka rigosoa buna bagasoire biri bari gokora na kogani gokora bakorire bairanire ase chinyigekero chiabo nari intwe tokare kominyokera ayare ayabo mong'ira bobe ntegerere onye koroche na nobwate riboria ase nkogoteria ontebi minto mwanyagetinge ase ebirengereri biito biarusetigwe ase obomenyi bwaito bikabekwa obomenyi obwao ntonyare kobiirania manya buna omogusii iga amenyete na orosana rwaye boronge amenyete inani riaye boronge amenyete na eching'iti chia orosana na eching'iti chiaye chiri chia obotugi amenyete na kera egento naende enyomba ya omogusii enchera yare koagachwa yare koagachwa na esasati yaagachwa na ekebabe yaagachwa na ekenyoro enyomba yamanya koomwa na esike ime na isiko ebi bionsi pi mbiabwate ching'encho chiaye komaete na enyomba eomire boronge nonya ang'iti nonya mosquito echi togore nchiare gosoa chinkoromba nchiare gosoa nyomba ase esike ya eng'ombe esang'anainie ekebuse na etago biomete enyomba eye yare gotioka buya naende yaseria ebinto naende mogusii tabwate binto binge enyomba ki enyongo yaye ero ekemunu kiaye kero egesanda kiaye kero na embiru ya kende na enseka kibireo naende arendete na eritimo riaye ndirari na enguba arendete taganeti nonya na ebesa gose enengo gose ebonyi ng'ana riagokora kende ebi na ebiachire twaonchoirwe egesongo igo mokoroka mindset emindset eye yatorusirie ase obomenyo bwaito yatoterekire ase obomenyo bwa abande moche monyigwe nimaete monyigwete bono bomenyi obo tomenyete bono bobwate echogochogo eturubani na eturutumbi enyinge chogochogo eye yarenge yaito naende ase bari mogokwana ekenya morero igo togoteba we are culturally
disoriented because of the type of mindset tobekeire omotuga n'omosongo. Ekero omonto ataete gokogambera egento egetang'ani agokoura na erieta riao. Ekero akourire erieta riao, okourire na ebinde bionsi. Ekiara bono aye ogokina, bwemanyete buna Evanson James, eki otari. Kogokina ekero kwarabokire, kwasokire siko, obongo bwaigokire, kwamakonyona aye nyakundi, bwobino, momwamuti. Lakini bono tokonyara kwemanyekana na nyakundi bwomire kiara, wakinire, n'obongo obwao, bw'omonto omwao. Nabere igo. Erengera riango boronge ng'a, chisokoro chiaito ng'aki chiamenyete, ng'aki tomenyete, ng'aki aba eri bigochigocha. Bigochikomenya. Lakini ate na rero tigamba inyori iga. Generation nere yaito ntwe emanyete erieta rimore, lakini erimanyete bobe. Kinakwanera igo erieta rimore igo rigosang'ana na bono ase rigwatorwa oino omorogi. Ase rimore rigwatorwa oino omorogi. Mweba buna ase chitotem chiri chiogwetogi ekegusii, ase ching'encho chiri chiagwetogi, ntobwate enyomba egwetogeria ekemore. Ng'o otarakebeka togoeta ororo, otarabogori kemore, togoeta sobo ekiara ekemore eki kware kobogoria omanye goetera sobo goika obogorerigwe noyo omanyete ororo sobo agwo. Ntebi naki abatonde bagotiana. Gose naki bagwetogi. Korwa agwo omanye gokoreta ng'a rimore ninki. Rimore na ekemore ekenene. Omosongo ataracha, ekero tore chingendo na orogendo rwa mwanyagetinge korwa ase tware kong'anya na kong'anya ekiara ntutari twameta asamo iga ase tore twachete riri tore eng'anyo ya orogendo ntwabwate etaya eflame gose ekandro gose etoch tware gotumia yeito indigenous knowledge, yani indigenous education, yani egieito twerosereti tware gotumia erinde obogima bwaito tobe comfortable. Ekero yaikire riagorobire, egesunte giachire, twemorekera totararara, naende abanto kare bare korara bwango, mbare komenya botuko bwonsi. Bono rimore na etaya ya omogusii generally yare korosiwa iga. Okoenda roche sasati, kwanyora esasati ekinete, gati egete nkero kebwate obokima igoro aria. Egete kebwate obokima boria, nabi biare korigigwa biabekwamo ebinge. Ekero biomire, igo binge sponge, yani bire biororo ime. Sponge nario okoigwa bwango, egesongo. Bire biororo, biamanya goitororerwa obochoe bwa echinchoke. Obochoe obo bwasoa ime, naende igo gekoire engaki sana korosiwa. Ekenetuga gose ekenyerere. No, naende ekiare korosiwa na abagaka beria riomochie. Ekemo nabo kiare gotumeka nyomba ase engaki etari nke. Ase engaki etari nke. Kigegochi koera ekende nkonya korosiwa kere. Bono ekemore eke basiba bagotumia emenyiki basiba kikere amo iga gieichorigwa obochoe bwa echinchoke kogotongia igoro aria nkeri korima. Naende kiamanya gosokia omogaso gose oborabu, kiasokia oborabu okorora at least 6 meters. Ko oyo kare are nabaroche noborabu mbokare asegete, nabaroche oborabu obo nabo kare asegete, igo minto mwanyagetinge
rimore nabo riaroseti gugo niki riare koroseri gugo nase eng'encho kitore eng'umbu eria naba bare eng'umbu eye batorora ase tokare mambiki bakoboka kitore orong'anyo rwaitu tore orogendo rwaitu bafocus barigereria aria ase twarenge bacha gocho bono minto mwanyagetinga ekero omosonga acha na ekanisa na abande batoretere chisemi echi chiabo batoretere ekandro goetera ekanisa bagachaka gotena oyo okororekana obwate rimore oyu na oyo ogotara botuko oyu na omonto omobe oyu akorokwa ewichi eriete ewichi omogusii agachikorigia akanyana wichi nogokora ebinto gete ebinto gete bitari nomo ogochikorigia egeswahili akanyara ni murogi akarente ni aresti eriete aratumie bono oyo nomorogi komaete kegusii ntwabwate riete erio eriete eri riwete egeswahili na egesongo egwich omorogi na eriete ria egeswahili endi ria kegusii onye ndi riarengo ekegusii kanga ntorimanyete haya bono ki ekanisa yacha ekama gotebana oyo okorekana nakio torichanto bachakire gochia esukuru bachakire koba amarieta ya egesongo bachakire kobatiswa bono babeire abasongo bachakire korenga eria egesongo na bakamanya na kiorochiwu na erimore aye nomorogi nomorogi is negative na kende gionsi gekogenda with that is negative in society ekaba igo minto mwanyagetinge that is painting indigenous knowledge to be black yani bono egento kiarenge kieng'encha ase omogusii gikaerwa eriete ribe naende rigastick egeneration eri yakine engaki eywo ekegori keri kia abanto bakinete engaki eywo bachiete esukuru engaki eywo bakorokwa amarieta ya egesongo bagosoma bachia echibodi bakagenda bakamanya buna rimore na eribe na eriabarogi mpaka bono na erimore is one aspect of indigenous knowledge we have lost totamanyete gose kanto kenyore tokemanye igo minto mwanyagetinge tiga toitone intu buna mwanyagetinge gose intu buna abagusii twamenyete nechinsana chitu twakarire oboba twakarire amasinga amandegere biakoa chinguru obosangora na ebinde twachire binto ebi mbio ase eng'encho ya obomenyi bwa bono naende oinyore iga omogusii omoronge kiare koboka agotegerera chinyoni otegerera nki chisese otegerera nki chingoko chiabu ng'aki chiabuga omanya na rituko rigochikoba ntoika abwo gose obong'aini obu na obomanyi obu bugatinyigwa goetera esukuru enya goetera ekanisa goetera gochenchigwa obongo na gotwara emindset eng'ao bono ase tore bono iga minto mwanyagetinge ebinge ebi gotoita ase eng'encho ntori komenya buna ntwe igo tomenyete buna onde na oyo onde nere temanyeti buya bono igo twochogaine buna mwanyagetinge iga ebinto ebinge bikororekana na gokorekana ibwenete gokoreranwa ase ki ase eng'encho twabisareti tugaonchora abanto amongo nabo ogoteba kende gionsi oratebe igoro ya omoroberi oyo lakini totagete gotebia abagusii obomaene na ekeene gie ching'encho chimbu chingako nase toigekeire ekia omogusii tarenge monto moriri naende omogusii enchera amente yabwate esiko naende yasigete obonyasaye yasigete naende mogusii ase amenyete tare kong'ainereria naende kiagotebirie egento iga are gokora buna agotebi abagusii abo bono ntoiyo twaonchorieirwe twarure ororo ebi tokare gokora
nemekono yogoturutumba na gosaria obwansu bwa omomenyi bwitu na mwanyagetinge. Minto rimore is a mindset y'omosongo. Intwe buna omogusii eri netaya yarenge gotumeka, twatumia kororera botuko naende yatumeka kworokia abaminto ase togaikaransete egeikaro toganyete nabaro batamboke ido oroche gose vale batoikere togenderere gochia motwe korigia ase tokomenya. Buya mono ase ogontegerera naende ntogendere konya goitona ekegusii na obomenyi bwaito chingako chinyigekero eanche bwanchwe emanye goetera Enogo TV. Mwarimu Obino Nyambane.